Айыр қалпақта ғайын арулар сайысын өткізіп жатыр. Мисс Қырғызстан 2017 атағын алу үшін республиканың әр өңірінен 16 бой жеткен Бішкекке жинал бақсынады. Шығыс бейін мың бұрала билеп, кешкі көйлекпен сән үлгісін көрсеткен арулар ұлттық киімді үлбіретте кейіп сайыстың көрігін қызырды. Сонда ғарғайсы өзенердің ортаға салып, шығармашылықтан да кенже еместігін көрсетті. Жалпы сайыс 6 кезеңнен тұрды, ал жеңіс 19 жастағы студент қызға бұйыр басына тәжгейді. Сонымен қатар жеңімпазға 100 000 қырғыз сомы беріліп, әлем аруы 2017 сайысына Қырғызстан атынан қатысуға жолдама алды. Арулардың әлемдік сайысы жыл 90 айында Қытайда өтеді деп жоспарланған.